to give you an opportunity to really paint a picture of what your future looks like. 皆さんの将来の将来像、どういうものになるかをちょっと考えてみたいと思うんですね。And I'm going to teach you something that is very powerful, very transformative, and I use it with all of the clients that I work with to help them get long-term sustainable results. で、私が実際に患者さんたちに使って継続的な結果を得るシステムです。これは。And so this is a formula that I'm going to write down here. ちょっとしたフォーミュラ、方程式のようなものですね。Just going to move the board here. Thank you so much. Thank you. All right, so, right now, I didn't even address this slide. Our mission at Designer Health Centers is to help high-performing individuals reverse the disease and aging process while maximizing their health, energy, and productivity for the rest of their life. That's what we do within my company. で、彼の会社のヘルスセンターでは、今実際に皆さんの健康を改善するだけではなくて、生涯にわたるもう統括されたエネルギーある人生を送るための改善された健康を取り戻すための、そして過ごすためのサービスを提供しているということですね。So you may be sitting here today, you may have health challenges of your own. 自分自身にも健康の問題がある方がもしかしたらここにいらっしゃるかもしれないです。Perhaps you don't, and you just want to learn to prevent disease and help maximize your health. で、もしかしたら完全に健康で、ただもうこの健康を維持していたい、もっともっと最大限に維持したいと思っている方がいらっしゃるかもしれない。No matter where you are, the good news is, in the face of learning this formula, you can create amazing change in the long term. で、このフォーミュラーを、この方程式を知ることによって、どのような状況下にいても、ここから今から未来にとても使うことができる、とてもよく使うことができる結果を残せるフォーミュラーだと思っていただきたいです。You heard Akira's story, how he got to a very low state of depression, and he was even suicidal at one point in his life. You heard my story, where I got to a very low state in my life as well, where I was put in special needs. で、アキラさんもそうだったけど、とても、うつ状態になったりとか落ち込むと本当に自殺をしたいまで願望が出てきちゃうわけですよね。で、彼自身も小さい頃そういうふうにして負のスパイラルに陥っていったそういう状況がありましたよね。But those hard times were actually the blessings in disguise that created the kind of people that Akira and I are today. でもそういった負の体験をしているっていうのは実は、祝福が、違った形でやってきたと思ってもいいかもしれないと。それがあるから今アキラさんとか、彼のような人物今の自分がいるっていうふうに思えている。I don't want this information just to be for you. あなただけの情報で終わってほしくないんですね、これを。Real transformation takes place when you take the information that you learn over the next 3 days and you actually apply it and help others transform their health and transform their life. で、本当の変貌というのは自分が学んだ3日間学んだことを実際に自分で実体験してみて、それを持ち帰って周りにいる人たちも同じように健康にしてあげること、そこから変化が始まってきます。There are millions of hurting people in our industrialized nations that desperately need this information. As you use this information to transform your own life, the ultimate level that you can get to is to help others also transform theirs. で、今日ここで、そしてこの3日間を通して自分がまずインプットしたこういう情報をね、で自分が健康になっていく。でも最終的な目的っていうのはそれをどうぞ自分の周りの人たちにも適用してあげてほしいということです。Now, I'm part of an organization in the United States, and it's a business coaching organization, and this comes from Dan Sullivan, who is the top entrepreneur and business coach in all of America. アメリカのトップのビジネスコーチングのダン・サルバンさんという人が、これは提供しているプログラムです。
when I learned this, I was like, I need to be using this with every single one of my clients because this is going to help them transform their health, like it helps other people transform their business. これを聞いた時、最初聞いた時に、これは僕はこれを使って他の人たちの人生を本当に変貌していけるっていうことを確信して、これを僕は絶対使いたいと思った。その方が使っていらっしゃるフォーミュラです。This is what they call the Vota formula. The V stands for vision. ボータフォーミュラと言います。BOTA ですね。V はビジョン。O stands for opposition. O は opposition、それは反対勢力。T stands for transformation. T は transformation、変貌ですね。A stands for action. で、A はアクション、行動ですね。So everyone starts with a vision for their health and for their life, correct? みんな健康のためにビジョンありますよね。どうなりたい自分っていうビジョンありますよね。ですか？ Yeah. They may want a little bit more energy. They may want to reverse the disease process that they already have. Or they may want to just excel in business or something along those lines. 例えばもうちょっと健康になりたいとか、もうちょっと何々をしたいとか、今ある病気があるけどそれをなんとか治したいとか、あとは、今いる健康でないなら今ある仕事がもうちょっとこうなってほしい。皆さんビジョンを持っていらっしゃるわけですね。So, in the face of every vision, there's what? みんなビジョンを持っている人にはつきものがあります。それは何でしょう？ Tell me what is in the face of every vision that somebody has? でビジョンにつきまとうものは何でしょう？ Any volunteers? 分かる方、手を挙げて発表していただけると。I gave you a hint before. What is the O? O は何だか覚えてますか？ O は In the face of every vision, there's what? 何がありますか？ Opposition. 反対勢力があるんですよね。Right? Turn to the person sitting next to you and say, in the face of every vision, there's opposition. Hello? じゃあ隣の人に言ってあげてください。ビジョンには反対勢力がつきまとうっていうふうに隣に言ってあげてください。どうぞ。So, throughout the weekend, we're going to be using this formula to actually transform your health and your life. で、このフォーミュラを使って実は健康改善をしていきます。So, the T stands for transformation. で T は変貌ですね。に当たります。And the A stands for action. So, A が行動。in the face of every vision, there's opposition. It's in the opposition where we find the fuel to actually accomplish the vision. だから、ビジョンには必ずつきまとってくるじゃないですか。反対勢力。で、その反対勢力の中に実はエネルギーっていうか燃料を見出してビジョンを成し遂げるんですよっていうことです。So the more that you can understand what oppositions are standing in the way to you accomplishing your ultimate vision, the better chance you have to absolutely transforming your life and accomplishing the vision that you have. この王を反対勢力というんですが、多分今彼が言っている話からすると障害と言った方が分かりやすいかもしれないですね。日本語で多分障害と言った方が受け取りやすいかもしれないと思います。Is it like obstacles? Pardon me? Okay, I'm just trying to get the right word in Japanese. Is it more like obstacles? An obstacle course? Yeah, no. Obstacles, yeah, exactly. Yeah, you have to overcome. Exactly, yeah. そうだそうです。だから反対勢力なんだけど、それはだから障害ですよね。自分を止めるもの。だから、ビジョンには障害がつきものっていうふうに覚える方が、多分日本語では簡単かもしれないですね。The opposition may be a really good-looking girl. で、その障害っていうのはもしかするととても素敵な女の子かもしれないし、That's being a distraction to your vision. 自分の何かビジョンを成し遂げようとするのに妨げになるのはなんかそういった恋物語かもしれないしみたいな感じですね。That's oftentimes not the case. It's usually a very unhealthy habit that people have
or certain things that they don't know that they need help to overcome. でも本当の障害っていうのはそういうものじゃなくて、実際にそれが悪いものだと自分で知らない無知の要素があって、自分では知らないんだけれど、その障害があることによって実際にビジョンを成し遂げていないっていう状況が多いです。So here's the thing. I want you guys to really, in 6 months' time, if we were to connect together, if we were to re-engage, get back into a room just like this, I would love to know what your vision is for your health. And you can even get into other aspects of your life that impact your health. Perhaps finances or relationships. But in 6 months' time, I want you to get clear on where you want to be with your vision of where you want your life to be in 6 months. 今からこれから6ヶ月後に自分の今人生っていうか、そして健康っていうか、それがどういう状態であってほしいかっていうのを思い描いてほしいんですね。ビジョンしてほしいんですね。で、もしかすると今までいろいろな問題があったりとか障害があったりして健康に問題があるかもしれない。でも6ヶ月後にはどういう自分でありたいかっていうのを今ちょっとビジョンに思い描いてほしい。And so this is actually the information that I use in this formula I actually go through in my initial consultation when I work with people. My first consultation with them, I get to understand where they want to be, what their vision is, and then I learn what all of the obstacles are that's getting in the way of them accomplishing that vision. Then we create some of the other steps that we're going to get to in a second. で彼のこれがコンサルの方法です。まず、今から6ヶ月後にどういう状況でいたいかっていうのを明確にしてもらって、今の状況からその6ヶ月後を見て、一体どんな障害がそこの間にあるのかっていうのを見極めていくのが彼のスタイルです。でそれを順々になくしていくことによって次のステップに行く、そういうことです。And when you're working with people, when you say are wanting to teach somebody else this formula, it's very important to not try to cast a vision that is 10 years, 20 years down the road. You want to give them something that they can see. Maybe it's 3 months ahead or 6 months ahead. But you want to get them to visualize where they want to be in around a half a year or a year. But you don't want to go typically too far off into the future or else they become disengaged with that vision. ビジョン特にこの健康についてのビジョンについては、10年後とか20年後を考えるのではなく、近未来ですね、6ヶ月後であったりとか、長くても1年ぐらい、それ以上になるとみんな、ビジョンからちょっと遠ざかってしまうようなるので、できるならその6ヶ月後で彼が今言ったように3ヶ月、6ヶ月、長くても1年ぐらいのビジョンで考えていきます。So what we're going to do right now is you're going to have an opportunity to really cultivate what your vision looks like 6 months from now. How do you want to see your health? How do you want to see your relationships? How do you want to see your finances, for instance? I want you to get really specific with the things in your life that are impacting your health. And I want to see, what you guys want to see in 6 months' time. You want to write down a very clear vision. So if we could get some music, and if you guys could just start writing down, put as much detail into that as possible, it'd be great. It's not just the health, but everything in there. Exactly, and other areas that are affecting their health. そう、これからやってもらうちょっとしたワークをやっていただきます。皆さんに書いていただくことがあります。それは6ヶ月後に、今皆さんの健康状態がどういう健康状態であってほしいか、どういう自分でいたいか、そして、それが例えば、自分の人生の中の例えば経済的にもこういう状況であってほしいとか、自分のリレーションシップもこういう状況であってほしいとか、なぜかというとそういうものが実は健康にを害している要因っていうのがたくさんあるわけです。だから自分の6ヶ月後の理想の自分がこうなっていたいっていう自分の理想図っていうか、それを書き出してください。